Kita bikin pelanggaran, mar malari, batako. Iya, kalau dia iya. Dia di sini. Mari, mari, mari keluar. Keluar sini. Sudah, jom, mari masuk. Di sini. Iya, mari dulu. Mari kita dalam. Ya, nda mungkin satu rumah kong nintau. Kita baru tahu. Baru tahu? Iyo. Jadi, kong dan lagi. Iya. Begini, Bu, torang jauh-jauh dari Bitung, so mo amper satu minggu da cari pa dia ini. Jadi, kejadian ini so tiga kali dia da beking pa de pe bini. Ngana nyanda hati ngana. Ngana pe bini deng anak terlantar di jalang sana. Ngana pe anak saki. Ah, ngana. Telepon dulu pa ngana pe kaka. Kita kan so bilang, ngana biar mo lari ke mana? Ngana biar mo lari ke mana? Torang mo dapa. So bilang jangan lari. Masa ngana nyanda hati, ngana pe anak masih kacili? Torang dari perkemahan, torang panggil pa dia bawa motor, kita bilang torang dia bawa uni, kita bilang, "Tidor jo dang sini, kalau ngana suka bauni, no di atas kan nyanda ada televisi to." Kita pe kamanakan. Kita pe kamanakan, no. Dia ada datang, kacadang di sini, no, dengan kaka di atas, no, nintau to. Torang nyanda lama-lama, nih, cuma yang jelas, dia ada bikin masalah, dia pe bini. Dia pukul dia pe bini, kong mo tikam. Nih, mana tu piso ngana mo amper mo tikam? Di mana ngana taru? Hah? Iya, iya, nda apa-apa, torang cuma me pa dia, kok. Nda apa-apa. Sudah. Biar nanti ada pe nomor bikin torang. Nanti torang yang bilang bahwa dapat anggota saudara. Iya. Sama jo tu, le nyanda nintau, le anak ini jadi. Sudah, so. Iya, biar dia nanti torang mo telepon. Yang penting maksudnya begini, Pak. Dorang bapak deng ibu tahu torang datang kamari terkait masalah itu. Iya. Oh, gimana? Kalau masalah begitu, mana mau. Taruh tangan di belakang. Untuk tangan di belakang, kan tu musti ancor, Bang. Itu muka. Coba jongkok. Jongkok. Saya tarik tu kaki. Saya tarik ke muka. Tarik ke muka. Saya lurus. Kelar, itu kelar. Sapa yang bawa kemari ngana? Jujur. Sapa yang bawa kemari? Sudara. Sudara tong na pe mama. Nyata mo tinjang pa ngana ulang ngana. Deng sudara, no. Deng sudara? Iya. Ajus deng sapa? Dengan sudara laki-laki. Pake apa? Pake oto, Bang. Sewa? Nda tahu kalau oto dari mana. Ngana selama satu minggu ngana basembunyi di mana? Di kobong? Langsung di sini kata dia, satu minggu dia di sini. Hah? Pas kejadian, ngana pukul ngana pe bini, deng ngana ajar saja. Basembunyi di mana ngana? Basembunyi di mana? Satu malam di, kita selama kejadian itu di rumah, no. Nda lari ke mana-mana. Bacerita di mana? Bacerita bagus. Basembunyi di mana? Iya, betul. Di rumah. Ah, terus? Dari rumah kong kemari. Baru kemari. Dari torang da datang sore pa ngana pe rumah. Depe beso. Depe beso ngana pe mama se bawa lari. Di sini, no. Waktu itu ngana di mana? Waktu pas torang datang sore? Kita di kebong. Kebong, to? Munafik ngana pe mama itu. Ajar. Udah bagus-bagus lah mo bilang serahkan jo, bawa lari lagi. Nah, itu pisau di mana? Kita nintau kalau jatuh, dong da dusu kita malam itu. Mana? Jatuh atau ada buka? Jangan pura-, jatuh, jangan. Dengan, sumpah, dengan dompet. Yang basumpah. Ngana putar balik. Eh? Deng dompet terjatuh. Ngana putar balik. Alasan apa ngana hubungi ngana pe bini? Dia da panggil pulang, kita kong da. Oh, memang tahu diri. Selalu begitu. Pulang jo dulu, nanti kita mo iko. Jadi kita iko no ka belakang. Tapi sampe rumah, itu nda ada di rumah. Rumah dong kunci. Kong ta turun ke bawah, no. Tapi turun ke bawah, dia di So bawa piso ngana? Tawa. Ada, Bang. So bawa piso? Ada. Piso bagaimana? Piso macam piso dapur gitu. Oh. Pende. Ngana piso dapur, ngana pe. Ngana mo. Oh, ngana. Ya, betul. Piso bakarat. Sumpah. Bakarat. Piso bakarat. Dapur, tajang. Nah, kong, ngana pukul ngana bini? Ta lap dia, no. Berapa kali ngana beking? So berapa kali kejadian? Cuma ada lap, seta, ngana injang-injang ngana pe bini. Ja jujur bacarita. Oh, ngana kita ada lap, pertama ta lap dia. Pertama ngana lap, baru? Iya. Baru ta ciki rambu dia. Lap bagaimana? Kita lap di belakang tangan. Lap begini? Iya, iya, ngana lap begitu, lap begini? Iya. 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 Hah? Iya. Ngana sayang anak ka so nyanda ngana? Sayang. Kong kiapa ngana mo lei begitu ngana pe bini deng anak dang? Ngana pe anak so saki sana. Jangan ngana. Ngana. Bale lei ngana dapat. Bagus-bagus, kong putar bale lagi ngana. Ah, pasti-pasti kong mama. Banyak yang buang, masih ada yang pisau lagi. Abis ngana cigi, baru ngana mo cucu. Ngana skop deng piso, tara skop dia di kaki. Baru abis ngana skop, jatung. Dia jatung. Iya. Kong, itu tu ngana mo bahastan mo bacucu. Kong? Abis cerita. Iya, tara dia no. Maso cabu tu piso, so di tangan. Piso di sarung no masih. Hah? Di sarung. Kong ngana pe anak di mana itu? Anak di mama. Masa ngana orang tua begitu? Ngana boleh aniaya ngana pe bini, ngana mo tikang ngana pe bini. Lia ngana pe anak sana, saki sana, eh. Cari-cari pa ngana itu ngana pe anak itu. Ngana ada rasa kasiang ngana, no? Mo biking salah lagi, bukang minta maaf atau apa pa bini, apa. Ngana pukul lagi, so injang lagi. Sayang lah ngana pe anak. Bukang sayang apa, rupa itu ngana pe orang tua cabu lampu, eh. Kita nintau, komandan, kalu dapa cabu lampu. Kasih, ngana. Kita pegang. Apa? Kita nintau. Memang ngana nintau, memang ngana nintau. Karena ngana so lari. Tapi ngana pe orang tua beking, berarti kan ngana pe orang tua mendukung ngana mo lari. Kalu ngana tau diri, biar jo, so pigi jo di polsek. Kan so bilang juga ke polsek. Orang tua putar bale. Orang so tau tu malam itu, tu sore tong da maso itu. Ada batelfon ngana pe mama. Setidaknya ngana yang babilang, "Mak, sudah jo, Mak, biar jo. Kita mo jalani di kantor, cuma di polsek, cuma dekat." Pernah bikin pernyataan, toh? Iya. Apa di pernyataan situ ada tulis? Tidak akan mengulangi lagi. Tidak mengulangi lagi. Berapa kali? Baru dua. Baru. Ini kemarin. Dua. Baru mo dua. Ngana pe. Ya. Jadi perbuatan ini sudah menjelang ketiga kali, so ke 10 kali. Dengan perjanjian tidak akan mengulangi lagi untuk perbuatan, tapi dia bikin ulang. Lebih gila lagi dia bikin. Lebih gila. Ngana mo bunuh, ngana mo bunuh ngana pe bini. Kong apa dang? Ngana so mo tikang. Ngana so bage, ngana so injang-injang, ngana so cigi-cigi. Mo tikang lagi so. Ngana mo bunuh. Hah? Ngana memang nyanda otak. Laos, ya. Kerja di mana? Eh, ngana ada kerja di Pajeko tu, Bakalao. Iya. Mo so ame panjar kong nya kerja? So ame panjar. Da pasti berhenti kong da. Gara-gara? Laos. Paket. Hah? Tora lima da pasti berhenti dari paket. Nyanda, karena semenjak kejadian ngana so bahilang. Nah, semenjak kejadian ngana kan da ame panjar tu? Iya. Ah, betul tu? Iya. Da ame panjar tu ngana? Iya. Kong ngana so maso kapo, karena so masalah ngana so lari to? Iya. Ngana so makang orang pe rejeki, kong ngana nyanda se bale. Ah, otak ngana memang laos, nyanda berguna ngana. Ah, tu manusia tambah-tambah urusan. Tambah dua, tambah urusan. Guys. Orang ini pe. Oke, udah. Torang bikin apa, Bang? Torang rica. Rica-rica, guys. Torang rica pa dia. Atau bakar? Kira mo lari, kita kira lari di mana, pe, mar? Baru, pe, kalo baru di Tuminting sana, pasti dekat aja lari, pe, mar. Ngana, ngana, ngana mo lari ke Bunaken, torang cari sampe di Karang-Karang. Karang. Eh? Ngana lari ke Kawangkoan, torang cari sampe di Kacang-Kacang. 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 Ngana lari di kemah, torang cari sampe di kangkong-kangkong. Ngana lari ke Tomohon, tong cari sampe di bunga-bunga. Ke mana lagi? Cari Gorontalo, tong cari di, tong cari sampe di pia-pia, sampe bia-bia le tong cari. Binte apa? Binte sirang. Mo sirang dari mana? Dari kapala. Tong cari. Belajar panjat, oh, stylenya. Namanya masih Indonesia, masih dekat. Masih dekat. Biar ngana mo sampe di Sabang. Cuma dipandu. Cuma dipandu. Dipandu oleh siapa ngana ini? Karena dipandu oleh mamamu. Eh? Dengan mana pe mama le nda kooperatif. So babilang serahkan, apa mau bawa lari. Munafik. Memang munafik, ya. Kurang mau telepon, halo polisi, napa? Mati. Orang itu, orang tua itu paling suka sekali mau lia depe cucu. Ini mau bantai kiu. Mau dukung itu anak pe perbuatan yang salah. Agak lain ya, guys, ya. Agak lain. Ini menuju ke satanisme ini. Sama deng itu lagu dang, Bang. You break my heart, break my heart. Iya, sama deng mama-mama begitu. Why? You break my heart, break my, you break. You break my heart, break my, you break my heart. Sama deng film Disney ya. You break my heart. Nah, terus yang dapat tu piso. Dapat di mana? Dapat atau ngana kase? Awas tu piso kong ngana pe Ajus bilang nintau lagi. Eh? Saingan. Ajus dapa atau ngana kase pa Ajus? Tamu tiris. Jauh mo pigi ini, kawan. Tamu tiris pa ngana pe. Ajus ada dapa, kong da tambun. Tambun di sebelah mana? Itu apa, mama yang tambun. Mama yang ada tanam. Iya. Masih mo badusta deng ngana pe mama. Kasiang. Bagaimana tadi? Ajus dapa? Ada dapa di atas lamari, kong da tambung. Ada tambung. Ah, oke. Malam. Ini nyanda usah kasiang ngana mo lari kwa. Mama pe maksudnya ngana pigi jo ke bawah. Mar kasiang bapa kita bikin bagimana le kasiang bapa. Iyo. Dia so mangaku, artinya Iya. Ada tanam di mana? Nyanda, Bapa. Di mana tanam? Kurang tahu le, dia mungkin dia yang tanam so, Bapa. Ibu tahu, dia yang bilang kwa di mama. Dia bilang di mama yang ambe kong tanam. Nda usah mo badusta kwa. Ibu yang nda. Orang ini so lelah. Iyo, iyo, memang betul, Bapa, iyo. Ibu yang nda antar juga pa dia ke sana. Polisi, kita bilang, yang tong se saki depe anak. Iya, iya. Orang cuma mau minta itu. Cuma minta depe piso, Bu. Di mana, di mana sama-sama? Mari sini, di mana? Di mana, di mana? Iya, iya, Pak. Speaker ada? Ya, ada. Ada? Di sini, cuma di sini, Bapak itu. Iya, sudah. Dia berdekatan, berdekatan. Orang tua-tua jadi, kamu ketakutan. Mau ambil apa? Tidak, boleh. Oh. Ini boleh. Sini le. Sini le. Tunggu, tunggu, pelan-pelan. Tunggu, tunggu, biar, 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 Bu, biar, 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 biar. Awas nanti torang ambil. Iya. Foto? Foto? Iya. Foto? Iya, itu no kita lagi bilang-bilang. Ada anak. Ada anak. Dengar dulu kita mo bilang, Ibu. Iya, karena apa? Terus terang torang marah pa Ibu ini. To? Karena Ibu da antar pa dia pi se basambunyi di sana. Torang so dapa pa dia. Jangan so bilang. Mo di mana tampa dia, torang mo dapa. Sedangkan di provinsi lain torang boleh mo dapa. Dari awal Bapak ta so buju pa dia. Jangan bikin salah pa mama. Karena begini, Bu. Namanya anak itu kelakuan salah ini boleh torang bilang. Karena ini menyangkut depe istri, anak. Kasiang itu depe anak. Kasiang depe bini. Torang biarpun bagaimana tu sayang pa anak, tapi kalau dia mo bikin kelakuan jahat, nimbole mo iko. Karena apa? Kasiang tu depe bini deng anak. Ibu parampuang, bagaimana itu hati parampuang? To? Apalagi kata kita da dengar, so cabu lampu kata di atas. Iya. So ada cucu di atas. Itu oma, apa itu bukan torang. Oma yang mana? Kita pe jus, dia bagate di situ, oma. Kalau dia bagate di sini, nyanda mungkin bapak kita kasi sayang. Karena itu cucu. Orang cuma mau ingatkan. Maksudnya begini dang, Bu. Torang polisi juga mo ambe supaya katu dia boleh mo berubah. Iya, itu no. Supaya dia nyanda mo beking ulang depe kelakuan, supaya dia boleh mo sayang deng mo piara betul depe anak-anak, supaya depe kelakuan jahat nyanda mo tabeking ulang. Itu torang pe tujuan kwa sebenarnya. Iyo, itu de pertama ni kita bilang pa dia. Jangan karena lantaran bapikir, "Aduh, polisi so mo cari, aduh." Jangan. Torang mo beking supaya ini orang ini nyanda mo beking ulang. Jadi, biarlah dia bertanggung jawab. Iya. Eh? Iya. Supaya dia boleh mo sadar. Iya. Deng kalau minta tolong, dia akan dora ibu pe cucu kasiang. Jaga kita dulu ya, Bapak, jaga makan. Kita lia-lia aja. Iya, kita ada lia-lia memang, Bapak. Nyanda usah mo bela itu anak pe kelakuan yang salah. Supaya kamari-kamari dia sadar. Iya. Tuh, karena namanya orang ibu malahan so lebih berpengalaman. Nyanda pernah kita bela. Toh, mana ada mo bagus kalau so pukul bini, kong bahkan so berapa kali. Lompat. Lompat ka muka. Lompat ka muka.